Tim Lyngvildip eqqumiitsuliorluni assilisai eqqartorneqarsimaqisut Ilulissani Sermermiuni saqqummersinneqarput. Innuttaasullu alutorsarput. Isumaqarpunga torrallataasut. Ministeriunerup nunatsinniinnera sammingaatsiassallutigu ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Ministeriuneq Mette Frederiksen Kangerlussuarmut ullaartikimmat Nuummi sekundimut 21 meterinik anorlerpoq perserlunilu. Ualilluinnartorlu kinguaattoorluni tikippoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Nuummut ulloqeqqata kinguninngua tikinnissaa pilersaarutaagaluarpoq. Illoqarfiilli pingaarnersaanni silarlummat kinguaattoorpoq. Mette Frederiksen Kalaallit Nunaannut tikeraarnermini Nuummi Ilulissanilu tikeraarnissaa pilersaarutaavoq. Velkommen til. Det er jo et besøg, der er blevet udskudt af nogle omgange på grund af corona, og derfor er jeg meget, meget glad for at være her. Tikeraarnissaraluara corona pissutigalugu arlaleriarluni kinguartittarnikuuvoq. Taamaammat maaniissinnaagama nuannaartorujussuuvunga. Sila pissusia pillugu aamma nunanut allanut sillimaniarnermullu politikki pinerullugu maaniippunga. Aamma meeraallutik misileraataasimasut utoqqatserfigineqarnissaata aqagu malunnartinneqarnissaanut peqataassaanga. Ministeriunerup tikeraarnera Naalakkersuisut siulittaasuata qanoq neriuuteqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Tassa oqaloqatigiinneq ingerlakkumaarpagut aamma paaseqatigiinneq aammalu suleqatigiissutissatut tunngavilersimasagut kontaktudvalgimik tassalu attaveqatigiinnermut tunngaviliinermut pilersissimasagut taakku aallaavigalugit suleriaqqinnissaq ingerlateqqissaarput taannalu aamma ersarissumik sapaatip akunnerata siuliani Qallunaat Nunaanniinninni apuunneqareernikuuvoq. Qanoq angusaqarnissaq naatsorsuutigaajuk? Tassa naatsorsuutigivara suleqatigiinneq pitsaasoq aamma naligiimmik tunngaveqartoq taanna aallaavigalugu sulissasugut ingerlariaqqissasugullu. Ministeriuneq Mette Frederiksen Nuummut tikereersimatsiarluni qeqqani ilinniarnertuunngorniarfik GUX Nuuk pulaartussaagaluarpaa. Tassani ilinniarnertuunngorniartut ilaatigut ministeriunermut apeqqarissaartinneqartussaagaluarput. Maani GUX-imi ilinniarnertuunngorniat ministeriuneq Naalakkersuisullu siulittaasuat Múte Bourup Egede apeqqarissaarfigisussaagaluarpaat. Tamannali aqagumut kinguartinneqarpoq. Ilinniarnertuunngorniat ilaat Claus Jakobsen qilanaartunut ilaagaluarpoq. Apeqqutissarpassuaqaraluarpormi. Politikkimi assigiinngitsut eqqaamavara Ukraineqqaalaaripput kisianni ullutsinni pisut massakkut taava aamma immaqa taava eksperimenti børn pillugit. Ministeriunerup Nuummut tikinnissaa kinguarmat GUX-imut pulaarnissaa aqagumut kinguartinneqarpoq. Naak ullumikkut ministeriunermiit pulaarneqarnissani qilanaarisimagaluarlugu Claus Jakobsen aqagumut neriuuteqarluarpoq. Aqagu tassa piareersimanialerpugut kinguartinneqarpoq. Tassa qilanaarpaat suli. Suleqaterput Dorthea Raimi Johansen Katuami toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Dorthea, ministeriuneq kinguaattoorluni tikippoq. Ullumikkut suut pilersaarutaagaluarpat? Tassa ullumikkut pilersaarutaagaluarpoq Nuummi GUX-i Naalakkersuisut siulittaasuat taavalu ministeriuneq ilagalugu GUX-i pulaassagaat tassani saqqummiisussaallutik ilinniarnertuunngorniartunut, taava kingorna ilinniarnertuunngorniartut klassit marluk taakkununnga marlunnut apeqqarissaartinneqartussaagaluarlutik. Taavalu unnummut Hans Egedep illuani Naalakkersuisunut ilaasortat tamarmik ministeriuneq ilagisaallu tassa unnummut nereqatigiittussaassapput. Aqagumut pilersaarutit maannakkuugallartoq qanoq isikkoqarpat? Tassa aqagumut pilersaaruteqaalupput. Pilersaarutit allanngornngippat ilaatigut meeqqat 22 1951-imi Danmarkimut misiliutitut aallartinneqartut maani Katuami utoqqatserfigineqassapput. Taava aamma Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriunerlu oqaloqatigiissapput kingornalu tusagassiortunik katersortitsinerminni nalunaarummik atsioqatigiissallutik. Kisianni taanna nalunaarut sumerpiaq imaqarnersoq suli saqqummiunneqanngilaq aamma taanna oqaatigineqarnikuunani. Nuummiiginnassanngilaq, Ilulissanut aamma tikeraassaaq. Ilulissanimita suut pilersaarutaappat? Ilulissani kangiata illorsuaq pulaarneqassaaq aamma imaatigut angalaalaassapput silallu pissusiata allanngoriartornera pillugu saqqummiiffigineqarlutik. Taavalu Ilulissani mittarfissaq aamma alakkarneqassaaq, tassani Avannaata Kommuniani borgmesteri takornariartitsissaaq taavalu saqqummilluni. Suleqaterput Dorthea Reimer Johansen Katuami toqqaannartumik paasissutissiimmat qutsavigaarput. Avannaataqimut Sersua Qasigiannguani marsip 23-ani ingerlanneqassaaq, peqataasussallu anguniunnerat sumiiffinni assigiinngitsuni sapaatip akunnerata naanerani naammasseqqammerput. Taamaalilluni sumiiffinni assigiinngitsuni arfineq-pingasuneersunit sukkaniukkiat ilaasa qimmit qamutaalu assartorneqarnissaat aallartinneqarpoq. Qeqertarsuarmiut 2018-imiilli KNQK-p aaqqissuussaanut ilaaqqusaajunnaarsinneqarnerat kattuffiup ataatsimeersuarnerani kingullermi allanngortinneqarpoq. Taamaalilluni ukioq manna Avannaataqimut Sersuata ingerlanneqarnerani kingumut peqataasoqaqqissaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut sulippeqarfiillu akiligassaat kukkusoqarneratigut akiliisitsiniartarfimmut nassiunneqarput. Kukkunerup kingunerisaanik akiligassat nalinginnaasut decembarimi akiligassat 3850-it 2022-mi januaarimi akilerneqarsimasussat innuttaasumut sulippeqarfinnullu nassiunneqarnissaat sioqqullugu akiliisitsiniartarfimmut toqqaannartumik nassiunneqarsimapput. Akiligassat akiliisitsiniartarfik aqqutigalugu akilereersimagukku allamik iliuuseqassanngilatit. Akiligassalli maannakkorpiaq akilerusukkukku kommunip innuttaasunut sullissivianut saaffiginnittoqarsinnaasoq Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini allappoq. Tim Lyngvildip eqqumiitsuliorluni assilisai eqqartorneqarsimaqisut soraarsitsinermik kinguneqartut allaallu mattussiniarnermik siunertalimmik oqallitsitsisimaqisut sapaatiummat Ilulissani Sermermiuni saqqummersinneqarput. Ilulissani Sermermiuni eqqumiitsuliortoq Tim Lyngvild sapaatiummat saqqummersitsivoq. Saqqummersitaalu inuppassuarnik alakkarneqarsimasut Tim Lyngvild oqarpoq. Det har været en fuldstændig overvældende oplevelse. Misigisaq nuannertorujussuuvoq, inuit 300 missaanniittut takkukkunarput, inuppassuillu takkuttut tamarmik ajunngitsumik isummerput. Eqqumiitsuliorluni assilisat saqqummersinneqartut oqallitsitsisimaqqisullu inuit alakkaasut nuannersuinnarmik isummersimasut Tim Lyngvildip oqaatigaa. Resultatet blev, som jeg Piumasara malillugu ullumi angusaqarpunga, tassa eqqumiitsuliat qitiulluinnarput perulluliornerunngitsoq. Tamannalu Sermermiuni aaqqissuussinermi ataatsimiititaliarisup Petra Linda Clausenip Tim Lyngvildip saqqummersitsinera siulleq Sermermiuniitimmagu nuannaaqutigaa. Siullerpaamik taamatut eqqumiitsulianik oqallisaaqisunik nunatsinni saqqummersitseqqaarnera tulluusimaarnarpoq soorunalimi uatsinnut. Assit ukua Sermermiuni tassa alakkarneqarsinnaapput. Soorlu aamma atisaliat ilai saqqummersinneqartut. Taakkunanillu innuttaasut takunnikkumallutik alakkaasut ilaat alutorsarpoq. Isumaqarfigaakka atisat kusanartorsuit, tulluartut, ineriartortunut tamakkununnga massakkut inuusuttunut. Nuannarakku assorsuaq. Tim Lyngvildip saqqummersitai innuttaasunit tigulluarneqaqaat. Isumaqarpunga torrallataasut kusanerlutik suliarilluagapput. Aatsaat taama assilissanik immaqa kusanertigisumik takuvugut. Saqqummeqqaarmatali torragaakka kusagaluillu. Tupinnaannartumik suliaapput kusanertumik. Tim Lyngvildip Nuummi saqqummersitsissalluni aamma pilersaarutigaa. Tamannali qaammatit pingasut missaanni qaangiuppat pissasoq Facebookimi qupperneranut taama nalunaarsimavoq. Imigassartorsimanerup kingunerisaanik nakuusernerit kinguaassiuutitigullu atornerluinerit amerlasuut pisartut Kalaallit Nunaanni politimesterip KNR-imut sapaatip akunnera siuliani oqaatigaa. Meeraanerlussimanermit kingunipiluutinik qimaaniarluni silaarunnissaq tikillugu ilaatigut aalakoortoqartartoq Katsorsaavik Nuummi pisortaq Aqqaluk Kramer Berthelsen oqarpoq. Taama aqqusagaqarsimasut ilagaat Nivinnguaq Egede. Taassuma meeraanermi inuusuttuaranngulernermilu aqqusaakkani nuannerpallaanngitsut aqqusaarsimallugit oqaluttuarpoq. Ullualuit ingerlareersut akuerinikuuara. Nivinnguaq Egedep meeraanermini angajoqqaami avinneri unammillernarnerpaatut eqqaamasaqarfigaa. Skilsmisse paarniulluni oqittuinnaannginnami angajoqqaat avinneri unamminarnerpaanikuuvoq uannut. Kisianni nuannersut eqqaamaneruakka massakkut. Nivinnguaq Egede 13-it missaannik ukioqarluni imigassamik aalakoorniartalerpoq. Meeraallunili imertalernini sumik aallaaveqarnersoq ima nassuiarpaa. Immaqa oqaasinnguininni upperineqannginnera. Taanna tikinnginnerani atuillattaavunga. Kisianni taamarsuunngitsoq. Taassuma kingorna ingerlaannakkanngilanga. Kisianni ukiut amerliartornerani imigassamik atuinera aqussinnaajunnaariartarpara. Nivinnguaq Egede imertilluni kamaqartalerpoq. Imersimatillunga reagerernerpaasarpunga. Takutitsinerpaasarpunga ajornartorsiuteqarlunga. Imigassaq aqqutigalugu. Aatsaat nuannersumik imersinnaarpiarnikuunngilanga. Qiaqartariaqarpoq imaluunniit kamaqartariaqarpoq. Qannertara aatsaat ammartutut illuni aatsaat imigassartarsimagaanga. Aalakoornermini misigisat nuanniitsut allat aamma aqqusaarpai. Imigassap malitsigisaanik soorlu artuleqqaninni atornerlugaanerit taakkuunerupput. Imigassap malitsigisaanik silaarunnermi artuleqqanermi atornerlugaanerit taakkua pipput. Imigassami tamarmik aqqutitaqarput. Inuuninni, inuusuttunngorninni nuanniittut misigisakka avatangiisinninngaanniit tamatigut imigassaq aqqutaavoq. Oqaasinnguinermini upperineqannginneq misigaa. Tamannalu nuanniilliutigalugu aalakoorujussuartalerluni imigassamik pinngitsuisinnaajunnaarneranik kinguneqartumik. Aalakoornerminilu kamarujussuartalerpoq. Inoqatinnut sakkortuumik qisuariartarnikuuvunga kisianni annersittaananga kisianni kamaga, nipera, timera, kisianni inoqatinni imatut attuinanga. Inoqatinnik isiginerlunneqartarnikuuvunga imigassaq aqussinnaannginnakku. Taavalu arlaatigut iliorsimaguma inoqatinnut nuanninngitsumik aamma utertiffigineqartarneq. Taanna pigisarpara. Nivinnguaq 26-nik ukioqartoq martsip pingajuanni 2013-imi immikkuullarissumik pisoqarpoq. Ullut marluk imerujussuarnikuullunga allaat sumi tamaani artulertarlunga iterpunga ininni makissinnaanngivillunga inuunera oqimaannermik. Ila nalugakku imigassartorlunga susimanerlunga. Taava tassani sinittarfimmi mattuteqqavunga 36 timer sinnerlugu mobilinngivillunga, quiartornanga sunanga mattullunga. Tassani aalajangerpunga tassa. Imeqqinnianngilanga. Nammineq imertarnini unitsinniarlugu aalajangernermi kingorna ikiorneqartariaqarluni paasivaa. Ullorlu manna tikillugu imigassaq attoqqinnikuunngilaa. Marlunnik qitornaqarpoq, ueqarpoq namminersortunngornikuullunilu. Nuannaarutigerujussuartarpara, tupigusuttarpunga ullut ilaanni tamaangarujussuaq killikkama. Ila qangaasuuppat imigassartorfinni uangaassagaluarpoq imertoq. Soorlu maani immiaararpat taava uanga imissaanga. Kisianni massakkut ima alloriarsimatigivunga, nå, nammineq perusuttut pissapput. Uanga imaanngilaq uku pippata uanga aamma pissasunga. Nivinnguaq Egede imigassamik pinngitsuisinnaajunnaarnini pillugu katsorsartinnikuuvoq. Angajoqqaaminit tapersersorneqarneq nukittoqqutigalugu aamma taanna oqarpoq. Ukraine piaartumik sakkuakkunnaartoqarnissaanik russillu tunuarternissaannik piumasaqarpoq. Ukrainep Ruslandillu isumaqatiginninniarneranni ataasinngornermi aallartinneqartumi Ukraine taama piumasaqarpoq. Sisamassaanik isumaqatiginninniartoqarnerani eqqisseqatigiittoqarnissaa piaartumillu sakkuakkunnaartoqarnissaa russillu sakkutuuisa tunuarternissaat Ukrainemiut piumasaraat. Tamakkua inissinneqareerpata nunap immikkoortui politikkikkullu isummat assigiinngissutaat pillugu Oqaloqatigiilluta aallartissinnaavugut. Ukrainemiut isumaqatigiinniartuisa siuttuat Mykhailo Podolyak taama oqarpoq. Isumaqatigiinniarlunilu videokkut oqaloqatigiinnerit aqagu tungaanut unitsikkallarneqartut Mykhailo Podolyak ualimut Twitterikkut nalunaaruteqartoq Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Maannamullu isumaqatigiinniarnerit suli angusaqarfiunngitsut aamma nalunaarutigaa. KNR Radio Qeqertarsuarmi ulluni arlalinni nipilungaarami tusarsaanngilaq. Tamanna sumik peqquteqarnersoq misissuleruttoritsik Tusassimi ingerlatsinermut immikkoortortami pisortap Kim Harmon Zinkip nassuiaatigaa. Ulluni kingullerni KNR Radio ikikkaani ima nipeqarpoq. KNR Radiomik atuilluartut ilagaat Qeqertarsuarmiu Jens Mølgaard. Radio tassa ullut nammineq tusarnaartarpara uanga nutaarsiassat malinnaaffigalugit. Pinngitsoorsinnaanngilara. Ullunili kingullerni KNR Radio ikillugu nipilunnerujussuaq kisiat tusarsaavoq. Tallimanngormaannguatsiarpoq radio ikikkaluarakku naamerluinnaq paasisassaanngilaq. Qanoq ikkami? Soorlu seqqunugaluusalluni oqaluttoqarpalukkaluarpoq kisianni taamatut nipeqaannavikkami. KNR Radiokkut aallakaatitsineq Qeqertarsuarmi nipilussimanera sumik peqquteqarnersoq misissuleruttoritsik Tusassimi ingerlatsinermut immikkoortortami pisortap nassuiaatigaa. Tassa takusinnaavarput systemitsinni ajutoorpasissimasugut, kisianni una ajoqutaa ataannaavittuunnginnami takkuttarluni peertarlunilu. Kisianni taanna ujaasineq, systemi ajoqutaa ujaasineq ingerlavoq, specialistinik aamma ikiorteqarluta Danmarkiminngaanniit tassa ujaasivugut una atortoq ajoqutaa suunersoq. Takulluarsinnaannginnatsigu sukortitaaniittoq ajoqutaa, taava misissuivugut tassa ujaasilluta ajoqutaa sumiinnersoq. KNR Radio Qeqertarsuarmi ullup qeqqata missaani nalinginnaasumik nipeqaqqilersimasoq radiomik tusarnaarnissamik pinngitsuuisinnaanngitsup oqaatigaa. Radiop nalinginnaasunngoqqinnera piarinaatsiornerinnakkut aaqqissimanersoq Tusassimi ingerlatsinermut immikkoortortami pisortamut apeqqutigaarput. Ullumikkut misissuilluta takusaqarsinnaagatta taava systemigut qameriarlugit ikeqqittaratsigit, taava ilaannikkut aaqqittarami. Misilikkatsigu qallunaatut oqartarpugut genstarterlugu. Iluaqutaasimavoq taava radio qanoq aaqqissimasoq. Kisianni suli ajoqutaa paaserusuttorujussuugatsigu suli ujaasivugut ajoqutaa sorpiaanersoq. Una ajoqutaa takkuteqqinnginnerussammat. Radio TV-kkullu attaviit ajoquteqartillugit Tusassip atuisut sullissiviannut 80 80 80-imut nalunaarutiginnittoqartassasoq Tusassimit aamma innersuunneqarpoq. Norskit inuusuttuaqqat sisoraaserlutik ooqattaasarnermi sapaatip akunnerata naanerani pissartanngorniummata nunatsinneersoq Sondre Slettemark angusarissaarpoq. Iligiiaarluni unammisoqarnerani pissartanngoqataalluni kuultinnappoq, naatsumullu unammisoqarmat normu tre-nngorluni bronzinnappoq. Norgemi sisoraaserluni ooqattaasartartut kattuffianni maleruagassat allanngortinneqarmata nunanit allaneersut Norgemi sisoraartartut klubbiinut ilaasortat pissartanngorniunnermi ujaminnassinnaanerat ammaaffigineqaqqammerpoq. Nunatsinneersoq Sondre Slettemark Norgemi inuusuttuaqqat sisoraaserluni ooqattaasartartut pissartanngorniunneranni nunanit allaneersuni siullerpaalluni Norgemi arlalinnik ujaminnappoq. 17-iniit 19-inut ukiullit iligiiaarneranni pissartanngoqataavoq naatsumullu unammisoqarnerani unammeqataasuni 51-iusuni normu tre-nngorluni bronzinnappoq. Sondre Slettemark angusaminik naammagisimaarinnittorujussuusoq inuusuttuaqqat nunanit tamalaaneersut sisoraaserluni ooqattaasartartut Finlandimi unammiuaarneranni aamma peqataasussaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaasitsissutigissavara ministeriunerup naalakkersuisullu siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinerat KNR TV-kkut aqagu ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut isiginnaarneqarsinnaassammat aamma ministeriunerup misileraataasimasunut utoqqatsernera KNR TV-kkut aqagu toqqaannartumik Katuamiit ullup qeqqalerneraniit isiginnaarneqarsinnaassalluni. Unnussiorluarisi.